Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Muhammad Toiyub, ARB News Australia ttún. Aziya uggwá dase bicí hás meheman, añárar koumor hemmotor mazé dase cámil óiye. Zibá niki dase sób somoi cámil ó, nizor koumor ham zodi ódde óile, híbaye dase duñri aiyóre agottún dase cámil ó. Zibár nam niki dase Jafor Ahmed, Malaysia Rohingya Community Leader, ar All Malaysia Rohingya President buli íbare dase mana za. Onora beggúne íbar babote fúinniyo, ar íbare sób somoi añárar ARB News or mazé interview ókkol diye de one dekíyo. Ar ze íbattú hokkán sual goríyo, Malaysiar hukumote Rohingyar babote ki bába cinta gorer, ar Malaysiar mazé asé de Rohingyar hakikot ókkol kessú fusár goríbolla buli kucíc goríyo. Bái, onor beca beci cúkuriya ARB News or mazé. Cúkuriya, cúkuriya. Bout meherbani. Añárar ARB, ek hote ARB channel Australia ttún onora añáre kessú hotá fusár goríbolla mouka diyé, onorar uore, onorar beci cúkuriya. Ji, beci beci cúkuriya, Jafor bái, beci beci cúkuriya. One dase ARB News or mazé, íba dase 4 lombor ARB News or mazé dase Jafor báiyor interview. Jafor bái, koume dase zainto saádde, zibá uggwá niki Malaysiar mazé yáttu 2-3 dinor bútore uggwá conference óiye, híbar mazé tuáñre dahá giyé, ar hodún boro boro decór community member ókkol dahá giyé. Toi íba kiyólla óiye de, ar íbar mazé Rohingyar babote ki discuss ókkol duniyai goijjé? Íba óilde beci important, beci important, zará refugee hoór, zará refugee level or mazé survival gorer, tarálla beci important íba. Ar zará asylum seeker, asylum seeker óite ar non migrant, ei tinnúa fal loi hotá suille, ítara example meeting íbar nam óilde, ere añáre participate mazé invite goijjé, te ere añárattú Q&A mazé, question answer mazé ziyán hoór hoói. Baki taráttú tarár ze hodún tarár bútore, ki hoó de, refugee level or mazé category ki asé, refugee hoilla gorí refugee bone de, hoilla gorí refugee lla apply gora fore de. Toi ín loi hodún ítara practical dahaiye, practical or mazé boile ítara hoile sa íbar gonzi hoile, the screen of the award-winning movie, Strangers in the Paradise on 23 October 2019 in GSC Pavilion, Kuala Lumpur, by the Netherlands Embassy. Toi íba óilde screen winner uggwá movie, zibá refugee befare, refugee manúic boinne, ar hodún refugee bonibálla giyé de tarare refugee ttu reject goríbálla giyé, kiyólla reject goijjé de, ar íba óilde European or country zin asé, ítarar policy r uore, illa tará zilla uggwá policy goijjé, policy íbar mazé main óilde, main point óilde, hon refugee de, hon manúic refugee de. Yián ore clear goittó sar. 2 lombor óilde, ar refugee kiyólla bonedde manúic? Insán kiyólla refugee level or mazé aiyé foóñser goi? Kiyólla refugee lla buli killing gorer? Tarár hálot ki de? Tarár decór hálot ki de? Tarár problem ki de? Yián ore tará clear gorí, ki hoó de, clear gorí dahaiye, dahaile tará decór mazé, Europe country r mazé, illa hoyekkán decór manúic foóñsce, illa Afghanistan, Pakistan, Syria, Iraq, aró South Africa r koum ókkol illa foóñsce asé. Toi ítarattú ek ek zonttu ek uggwá interview loiyé, interview mazé dahá zadde, tará practically zibá añára dahaiye, Europe country policy re, toi hare tará permanent resident hare dere, hone fade permanent resident íba. No, giya Jafor Ahmod bái, Jafor Ahmod bái, añára koume cero biyan zanibálla buli saádde, zibá niki organization, zibá niki de asé, mitin Malaysia mazé óiye, Rohingyaye zanibálla buli yián saádde onor modot loiyóre kiyólla tamam Rohingyar torfóttu tuñí ezzon be cámil accíla de. Te héçe koume fusár gorédde ARB News or mazé. Añára Mistar Jafor ottún yián zanibálla buli sair. Malaysia mazé zibá niki boro konfarens óiye, ibár mazé duniyaiye Rohingyar babote hon statement gán diyé ar Rohingyar babote ki hoiyé ar Bormar hókumotore ki sáza dibo buli tará diskas ókkol goijjé. Koume yián zanibálla buli saádde. Ibá óilde mamala óilde refugee category loi hotá hoiyé de. Ibár mazé refugee ze ekkán category asé, yián añárar maincóre añárattú clear gorí zana foribó kiyólla. Malaysia UNHCR mazé bout manúic reject gorí félaiye asé, mogor tará refugee card or mazé ki lekí diye tará to hoi no fare. Kiyólla hoi no fare de, añárar maincé bicí fori no zane, ar foillé mani buzi gumri no fare hísabe hoi no fare. Toi baki hotá óilde, hotá añár gán óilde, añí zeddúr dekí miting or mazé ze ekkán añí añára Rohingyalla buli, sámmella buli ze ekkán opportunity añí faiyí, ar ek knowledge experience za añí miting or mazé dekí faiyí, yián óilde añárar koumolla ekkán elóm, añárar koumolla ekkán bicí kimoti zinis, kimoti hotá. Zen example tará hoódde, hare refugee bana de, hone refugee bana de. Kiyólla bana de, kiyólla boni aiccé de, yián tará bicí highlight goijjé. Toi ehón añárar maincé bicí añárare zulum gorédde yiánore bála gorí buzái no fare. Bicí tará hoódde ze manúiccún hái no fari, loi no fari, eilla better life olla buli zará decóttu nili arekkán decór mazé aiyé, ítarare really refugee no hoó, ítarare economy refugee buli hoó. Toi dui nombor, hontará refugee bane de, zará decór mazé zai no faribo, gile mari félaibo, tarár life or uore danger asé, ar tarare kiyólla decóttu nili zagói de yiánore clear gorí daháiye. Decót táile tarare mari félaibo de yián olla buli, tarár jan basaibálla buli, taráttu nili zagói de kiyólla. Tará jan kiyólla mari félaibo de, kiyólla tarare mari félaibolla. Yiánore asóle mazé hoóde tuáñre, añárar báiyaindóre, Rohingya báiyaindóre, mani añárattu ziyán main target, ziyán añárar uore zulum soler ehón, añára ze uggúa ehón 77 bosór forzonto genocide victims gorí de, survival gorí de uggúa koum. Toi genocide survival hoóde ba añárar zará elóm asé, tará yó añárar elóm nai de, tarare gom gorí buzái no fare, ar buzí no fare. Ar yiánor mazé añárattu bicí añára ki hoóde, añára bicí loss ói zaigói. Toi añárare ki zulum gorédde, hoilla maredde ne, dóredde ne, haçedde ne, furadde ne, toi inore añárattu clear gorí hoó, añára party gán no zaiyum, hái no fari, loi no fari, itte zai no fari, ki babur no zaiyum, ziyán añárar uore main target loi ehón Bormar zalem government ziyán goijjé, añárar uore genocide ziyán goijjé, yiánore añára clear gorí, añárar maa boinore mari félaiye, añárar bái boinore mari félaiye, añárar boinore mari félaiye, eilla añárar maiyafuainore rape goijjé, yiánore añára ticá gorí hotá hoiyum, ze honó uggúa embassy, oinno ze decór mazé refugee lóde embassy asé, tará interview louk, otóba UNHCR ttu louk, noóile ar uggúa media louk, media dol louk, añára maincór loi, eilla, Jafor bái. International community ók. Jafor bái. Añára añí tuáñre buzái di. Ji, ji. Yián clear gorí hoóde, añárar uore ziyán zulum soler, zulum yiánore clear gorí añárattu buzán nan añáralla foroz wajib. Toi nombor dui óilde, nombor two óilde ki? Añárar koume zainto sár de yián, añárar koume ziyán zainto sár, yián óilde añárar koumottú óite fare kissú acá asé. Ei meeting ibár mazé añárar Rohingyalla kissú nile falla, kissú good opportunity, good platform la añáralla buli meeting goijjé falla manúice eno bafer. Toi ibá óilde kulle uzu Rohingyalla no, all refugee befare. Ere part or mazé example dahai Rohingyar mamala ar Syria. Toi Rohingya de Syriar mamala re tará dahai baade, tarke kini laire añára South Asia mazé zará refugee ókkol así, zará refugee hoi UNHCR mazé claim gorí, UNHCR e hon manúic unore refugee banaibálla category asé, manúic inore UNHCR ottu refugee bana foribó, ar zará, ki hoóde, hái no fari, loi no fari, fuicálla, fuicá hamaiyóre nizor beçi baindor abar decót zaiyóre, Neutralization ói solibálla íinoré refugee no hoó. Toi yían UNHCR ore diyére message, ze honó UNHCR ore Netherlands or embassy ttún, Europe country ttún, illa ekká message diye, sobok diye, sobok yían loi samne tarattú ham gorá foribó UN agency ttún, UNHCR hoó de refugee agency ttún, zeto zará ham goittó aiyé, fuisa hamaitó tarare refugee no banaibálla buli, yían main message óile yían aiccé. Dui nombor, Rohingyare ze ekkán zulum gore yíanor mazé, UNHCR agency óite, UN agency óite, European zedún ambassador ókkol uiththé, zedún human rights or NGO ókkol uiththé, beggúne yíanor mazé condemn goijjé de Rohingyar mosolare, hámaha añárattún yíanoré hámaha solve gorí diya foribó, noóile, Rohingya 40 lak or uore Rohingya ókkol hoó de, Rohingya asé buli hoó. E manúic noóile attú amra decót asé de, ino niri aiyé, añárar doriya doriya ói zaiboi, hal hal ói zaiboi, masor adar bonibo, zongolor bagor adar bonibo, ar human trafficker ókkolor adar bonibo. Toi yían no óibolla buli añárattú international community óite, United Nation óite, European country óite, South Asia óite, ASEAN e beggúne mili di, hoilla parle iri Rohingyar hókore loi di faribo de, ar Rohingyar zulumore bon gori faribo de, Rohingyar right ore, Rohingya ethnic right ore kengori loi di faribo, yíanor uore itara resolution bahir gori fela buli tarattú tonsu goijje, tarattú open letter nilaiye. Toi yían dahá giyé mani tara yó to de añáralla buli clear gori mate dun dahá giyé. Mogor matar mazé añárattú yó nizottú, añárattú yó nizottú bodoli aiyá foribó. Añárattú Rohingya hoó de beggúnottú ek abas, one demand ot táka foribó, one voice ot táka foribó. Mani, beggúnottú Allar hañsé ebadot gorá foribó, Allar loi durot táki no faijjum añárattún, Allar loi dháke táka foribó, Allar loi taaluk gorá foribó. Beci beci cúkuriya, beci beci cúndor zaibo yián, beci cúkuriya, Mister Jafar Ahmad from Malaysia, Rohingya, All Rohingya President. Onor hañsé arek keda sual, tamam Rohingyaye zanibolla buli sar onottún. Kiyólla? Malaysiar mazé fura duniyar mazé uggwá Rohingyar president banaiye, Malaysiar mazé uggwá Rohingyar president banaiye, wale ar tuáñre. Koume zanibolla buli sar de ekkán thaimor mazé. Zedún niki Rohingya Musolman Bangladesh refugee camp ottún sur gori sur gori ore Bormar mazé golor goi. Tarar babute tuñí uggwá Rohingya president hísabe, Malaysiar Rohingya president hísabe, taralla tuáñttu ki message asé? Tara ziyán niki sur gori goler, naki yián taralla behétor óibo, naki taralla hóraf óibo? Yián mazé añí uán hoito sai, añár torfóttu message yián dito sai, tarare buli hotá nai, zedún Bangladecor camp ot asé, eilla Indiat asé, eilla Saudi Arabor CMC asé, eilla Thailandot asé, Indonesiat asé, Indiat asé, beggúnolla buli yián effect óibo. Ze zarar uzu añára sai aicílam, zaralla buli aijja añára edin kurbani gorir, nizor jan mal loi di, aijja time hoó de yián añárattu nai, ki hoó de rest time hoó de ba añára no loi, nizor koumor ekkán, ze ekkán boro ekkán mosola ói táke añárar uore, ze ekkán boro ekkán añárar uore biyaram óiye, biyaram yiánore gom goríballa buli añára bout bái enne bout dilla kucíc gorédde asé, bout platform loi di, bout dilla rasta loi di kucíc gorér. Mogor zará yar bútore duwá team giyé goi, goto hailla ne foru uggwá giyé, yar age uggwá giyé, ítara óite fare, ítara Bormáttu aiccé de, ítara really ítara refugee hísabe duk fadde, zulumor zoriya aiccé de no. Óite fare, añár nozor mazé uán aiyér, tarare Borma government e spy gola diye, tarare mane refugee banai di, refugee level or mazé foóñsa pai baade tarare añárar Rohingya ókkole ki gorer no gorer, inore sontuk goríballa, inore leila goríballa buli difaraile difaraile. Ar zodi tara zodi añárar ehón 11 lak, 12 lak forzonto Rohingya Bangladecor camp or mazé tái fare, eilla tara duk gorédde, itarar kenza cere, itara ken gorí baade, sobor gorí baade, Rohingya kulle, Rohingya ekkán, ki hoó de, benefit or uore, bout bái, bout zone, bout dilla talfalor tole táki di, uggwá kamrar mazé beri fuain, nati, futi, beggún loi dilla, uggwá kamrar mazé tara zindigi gorédde kiyólla, Rohingyar ekkán next future lla buli, Rohingyar ekkán right lla buli, Rohingyar ekkán hók lla buli. Ere bútore zodi 12 lakor maincór bútore zodi, ere zodi beggúne zodi 20-15 zon manúic dui team e giyé óile, Iín honó añárar manúic ói de yían añáttu buzá no óiye, kiyólla tará solasol loi, tará a loi, za loi, ítara sóiyi honó añárar Rohingyar hál loi aiccé de no, Rohingyar refugee boni honó Bangladecor mazé aiccé de no, ítara hodún Bormar spy boni di, Bormaye hodún ítarare spy banai di. Jafor bái, mani one yían hoibálla buli sódde, zedún niki onor boyan motabek zana naiyér. Zin niki dui team yar bútore Rohingya Bangladec kemp ottún de asé Bormar bútore goillé goi. Mani, tará zodi sóiyi Rohingya óite gile, tará zodi híyan goijjé de óite gile, koumor uore attack óibo. Ar arek kada besalor mazé aiyér de, óito fare, maybe, kiyólla honikka hone fare ruwa. Óito fare taráre Bormar hókumote tekjan diyóre laikkíl, ya de asé abar taráre wapes gola feler de. Monor fura hotár moksod óilde. Héndilla mikká lage. Añár moksod óilde, example, añár moksod óilde yían, añár point óilde dó yían, kiyólla añárar ehón edún manúic mari félaiye, edún maiyafuainore zulum goijje, rape goijje aziya. Aijja edún fuainore oinor talar mazé mela maijje, golattú zora diye, maiyafuainore hoilla hoilla zulum ókkol goijje re, hoilla hoilla ítarare ottacár ókkol goijje, iín dekíle añárattú kiyamot foijjonto añára forai no faijjum de ekkán hotár mazé. Aijja zodi tará zodi sóiyi zodi Rohingya óito, aijja edún Rohingyare mari félaiye, aijja házar házar Rohingyare duniyattú furai baade udda, e Rohingyar furani tará dilor mazé ani no fare hoile tará, añára kengori tarare Rohingya hoiyum? Dui lombor mazé óilde, ze manúic ún giyé goi, manúic ín zodi sóiyi zodi ar Rohingya ói tákile, ar edún 40 lak mazé 50 lak foijjonto Rohingya baár decót asé. Ín beggúnore óite ar zará international community añáralla ham gorer, mater, minnot gorer, beggúnor mukore fura diye banaiyé, beggúnore corom diye banaiyé, beggúnor, ki hoó de, activities, beggúnor kurbanire, mane dóngco goijje, mane kuare nara gori félai bana giyé goi. Toi yíanor mazé international community óite human right activities zará gorer, ar añárar Rohingya leader ókkol zará asé, Rohingya activist ókkol zará asé, ar Rohingya lla ham gorer de illa social media ókkol zará asé, example, tuáñra YouTube gorer, tuáñra uggwá social media, illa oinno oinno local media ókkol, illa aró oinno oinno añárar Rohingya news ókkol, illa Rohingya YouTuber ókkol asé, beggúnor minnotore yían ekkán, añárar minnotore mani dóngco goijjé bana óiye, añárar acáre dóngco gori félai bana óiye, añárar edún Rohingya aijja tará 20-50 zon Rohingya dui team ot zai giyé de Allah buli, aijja duniyar báfani ki óilde yían añárattú buzá foribó, duniyai ki hoitó sar. Toi yíanor mazé añárar Rohingya ókkolor message ki? Añárar Rohingya ókkolor hotá ki? Kemp ottú ki niler hotá? Zar goijje manúic inor bútore, ze kemp ottú zar goi, kemp inor añárar Rohingya ókkole ki hoitó sar? Yían añárattú message fúnonor dorhar. Baki óilde añárar ze ekkán aijja añárar uore enzam fori giyé goi, ze hodún Rohingya, Rohingya na hoi no fari, in Hindu na hoi no fari, te janna, ki hoó de, tabbe na hoi no fari, toi tarare uggwá mani ki hoó de, zore uore fele, zilla uggwá añára history saikka soma buzílam, illa mani sambodoriye dibaraman dibaraiye, óito fare tará loksan zoriya omyom ói no fare, tarár activities kamiyab no, toi bicéc Rohingya zoina no de yían tará deikké, toi last e Borma government tarare issue wali óite de zaibolla óiye de giyé fán lage, ar bafor mazé yían lage. Toi yían óile ar personally opinion. Ji, kiyólla beci beci cukuriya Jafor bái, kiyólla one Rohingya president óileyo, Rohingya agottún president foila aiyér de. Tuáñr ekkán hók asé, tuáñr ekkán abas tulibar, tuáñr ekkán right faibar. Añára beci beci cukuriya gorí Mister Jafor, All Rohingya President in Malaysia, onor hañsé, onor hañsé nizor koumore. Ekkán hotá, ar to hoto onorar ARB TV channel ma hoito mone hoódde, onorar hoito beggún hoito, zedún añára Rohingya dece, baár dece así, meherbani gorí añáttu e request an goitto mone hoó, ze request, ziyán aijja añára Musolman hísabe, Islam hísabe dabi gorí, añára Islamor thíke dure giyé goi. Zedin añára Islamor thíke dure giyé goi, edin hoito Allah yó añárattú dure giyé goi. Beci, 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 beci beci cukuriya añárar Mister Jafor, onor beci beci cukuriya, one somoi diyóre de asé, nizor koumor hemmotor mazé kessú de asé, Hotá tiri hoiyé códe yián ammá onor cúkuriya, beci beci cúkuriya gorí añára dase onor. Hás gorí añára zedún niki añárar mozlum Rohingya, Arkan Rohingya Muslim mozlum asé, añára tarár hañsé request goríyum. Añárattún o manúic únore muúttun ekkán dorhar, zine niki no dhorai ar no cormai, sóiyi hotáre muúmikká aní de. Añárar thaim uba guzori giyé goi, ziba niki ehón óiye de asé romantic dec, romantic duniyai. Góror máze boi tái fura duniyai dekór. Tuáñra responsibility ken buzi sinti no sai, no buzi no sinti. Honó ekkán cicore yes and no diniyanore estemal no goriba. Beci beci cúkuriya, añára dase, añárar Mister Malaysia Rohingya President Mister Jafar Ahmad, onor beci beci cúkuriya, ARB Rohingya News ottún beci beci cúkuriya. Añár torfóttu onorar beci beci cúkuriya, añárar Rohingyar samne ze ekkán Rohingya zaito sai, yián añár usilare zanai di faroddé yián onorar ARB channel ot zedún team or maze ham goródde, mani activist goródde bái asé, beggún añár torfóttu cúkuriya. Alhamdulillah. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci cúkuriya, hóborore fúinno de yián or máze añí onorar bái Muhammad Toiyub, ARB News Studio ttún.